Merhaba, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra kendi stüdyomdan tekrar canlı yayındayız. Aslında bir hafta önce, evet, cumartesi günü Roma'daki son gecemde kısa bir canlı yayın yapmıştım ama bilmiyorum, bir şey uçtu sandım. Ne kadar şey geldi, böyle ışıklar fazla gözümü alıyor. Şu anda çok fazla ışık var aslında ve böyle şey sandım, yarasa uçuyor. Yani. Yok, hiçbir şey içmedim. Su içtim ve köfte yedim yani. Bir şey yok. Tahtayı sileyim. Evet, hoş geldiniz. Nasılsınız? Godo gelmiyor ama ben geliyorum. Böyle bir güzelliği var. Ha, ne güzel, hoş geldiniz. Evet, olacak. Merak etmeyin, biraz da hatta uzun yayın yaparım. Bugün böyle, şey yapayım dedim. Yarasa işe yarasa. Ay, iyi, güzel, komik, garip oldu. Nasılım? Fena değilim. Biraz dinlendim, biraz dinlenebildim. Şöyle diyeyim size, bana bir motosiklet çarpmıştı Roma'da. Söylemiş miydim? Ondan dolayı ayağım şiş, hâlâ şiş. Yani şurası şiş. Şurası çok ağrıyor. Yürürken ağrıyor. Yani mesela spora daha gidecektim. Sonra dedim ki yani ben sporda da bir sonuçta vücuda ağırlık veriyorsun, zorluyorsun ve ben bunu spor sonrası iyileşme ve dinlenme sürecinde de vücut enerji harcıyor. Sadece buna konsantre olayım. Bolca buz yapıyorum. Daha saracağım da. Buram şiş ve bir morluklar, sarılıklar var diye file çorap giydim. File çoraptan o kadar belli olmuyor. Naylon çorap giymek acıtıyor. O yüzden bugün fileyle canlı yayın yapıyorum. Buz yapıyorum zaten, yaptım yani. Ayağımı uzatmalar falan. Yani, dinlenmek, geldikten sonra da hemen dinlenemediğim için ama, şimdi daha dinleneceğim. Şöyle bir şey, bugün yabancı konuklarımız yok mu yani yurt dışından da? Geçen hafta, Ermenilerde, Gregoryen takvim kullananlarda, Katoliklerde, Paskalya'ydı. Pasah deniyor, Pasah. Yani Pesah gibi aslında. Biz de Paskalya diyoruz çöreğe. Yani mesela bugün ise, yarın ise Yunanistan'da, Paskalya Bayramı. Onların en büyük bayramı. Acayip kutlama şekillerine falan bayıldım. Yani kaç gündür ben şey yaptığım için, biraz da, Yunan, şeyleriyle ilgili çok hesap takip ettiğim için, biraz da Yunanca öğrenmeye çalıştığım için şey yaptım, böyle bayağı bir şey gördüm. Ay, şu eteğimi düzelteyim. Hah, evet, bayağı bir şey gördüm. Ya, çok güzel kutluyorlar. Dedim ki, sonra, yani, şimdi şu şeylerle ilgili saçım gelmiş böyle. Dedim ki, şimdi bu Easter'ın anlamını zaten biliyorsunuzdur. Bugün ders yapmak istedim. Niyeyse çoktandır öğretmen edasına girmedim. Gerçi bu kılığım da pek öğretmen gibi değil, biraz daha rockçı kız falan gibi, yani şu elbiseler falan ama ay çöreği falan değil, paskalya çöreği tabii, paskalya. Hatta mahleple yapılan paskalya, sakızda kullanılır kimi yerde. Mahleptir ama asıl en çok kullanılan ve o kokusunu veren. Paskalya çöreğini Yunanlılar da yapıyor. Onlar zaten kırmızı yumurta, onlar da boyuyor. Bizde de var ve şöyle bir şey, dün bir sürü yerde Yunanistan'da kandilleri yakmışlar, aydınlatmışlar. Muhteşem gözüküyordu Santorini. İnşallah seneye orada olurum diyorum. Yani Paskalya sırasında. Çünkü cuma günü, İsa'nın, çarmıha gerilmesi ve, bu dünyadaki hayatının son buluşu. Hani öldü sanılıyor ve yas olayı başlıyor. Yas olayı başladığı için bir, sembolik bir tabut taşıyorlar çiçeklerle kaplı ve her tarafta ışıklar var.
Sonra neye dönüşüyor bu? Ay, burnum aktı. Sonra neye dönüyor? Yani, bir yas olayı var. Pazar günü orada bulunmayınca, "A!" diyorlar ki İsa dirildi ve bayrama dönüşüyor pazar günü. Böyle bir, şey var, olay var. Cumartesi de çeşitli, etkinlikler oluyor, törenler okunuyor. Mesela bugün sanırım 12'ye kadar yemek yenmeme, öyle bir şeyler var. Yani bayağı oruçları falan var. Bunu yaşıyorlar. Yani çok güzel seremoniler var. Bazı yerlerde Korfu'da mesela kocaman böyle çömlek, kırmızı çömlek bunu atıyorlar. Yukarı kattan atıyorlar, o patlıyor. O da yani bu dünyadaki aslında yaşam bir şekilde bir özgürleşme, kabuğunu kırma hâli. Yumurta tokuşturmak ve yumurtanın kırılması da kabuğunu kırma hâli aslında. Yani orada da yumurtadan başka bir can çıkar ya, şeydir aslında ya, hani, o civciv taşır falan ya, o yumurta kırmada bile böyle bir şey varmış. Çok güzel. Ah, ay çöreği değil, paskalya çöreği. Ne kedilerin fosforlu gözleri gibi. Ben heyecanla anlatırım. Ay, öyle işte. Yani ne diyordum? Eee, ay bölündüm ya. Neyse, ben şimdi size bugün ne anlatacağım biliyor musunuz? Ne okuyacağım? Şimdi bu madem önemli bayram, bu şey beni rahatsız etti galiba. Tebeşir tozu. Hani tebeşir tozuyla hasta numarası yaparlarmış ya. Tam öyle oldu. Neyi resim yaparken hangisini başını anlayamadım. Tayland'da su festivali. Tayland'ı bilmiyorum. Benim çok Uzak Doğu'yla ilgim yok. Yani ben şey gibi benim biraz durumum. Yani sanki benim şey önceki şeylerimde bir böyle şeyle Yunanistan'la bir bağım, ilgim var yani. Böyle bir halim var. Evet. Şimdi size Semboller kitabından bu, Hristiyanlıkla ilgili bazı, şeyleri okuyacağım. Anlatmak da istiyorum. Ah, çok bakayım, böyle bir yorumlara baktım da. Şöyle bir şey söyleyeyim, Budizm'e yani ben aslında, Allah'a inanıyorum. Şöyle, Tanrı'ya inanıyorum, Allah'a inanıyorum, yaratıcıya inanıyorum, onun birliğine, tekliğine inanıyorum ve aslında, yani, dünyaya bir sürü peygamberin geldiğine inanıyorum. Her tür yerde, her tür şekilde ve ben aslında hepsine inanıyorum. Ben çok ayrı gayrıcı biri değilim. Bunu söyleyeyim. Yani benim şeyim biraz daha böyle çok kalıplar halinde, kalıplara sığarak bir inanış değil, daha farklı ve bu kültürleri, çok kültürlülüğü de seviyorum. Ama bugün dediğim gibi bu şeyden dolayı da biraz bunu okumak istedim bu konuda. Mesela size şeyden de okuyabilirim. Evet, birazcık ayağımı uzatacağım. Benim çünkü şey oldu ya, böyle yapamadım, neyse. Evet, ben bayağı bir şey çizeceğim için çizmeye başlayayım belki de. Ya, küreselcilik o anlamda küreselci değilim yani. Ama küreselciyim bir yandan da. Yaklaşık 2000 yıl önce ortaya çıkan Hristiyanlığın kökenleri Yahudilikte yatar. Hristiyanlar İsa'nın dünyanın günahlarını affettirmek için çarmıhta can verdiğine inanır.
Bundan ötürü haç, Hristiyan inancının en yüce sembolüdür. Hristiyanların inançlarının ifadesi olarak üzerinde taşıdığı haç, çoğu kilisenin biçimine de yansımıştır. Şehitler inançları uğruna ölürken İncil öyküleri barış güvercini gibi pek çok simgenin doğmasına yol açmış, havariler bunlara yenilerini eklemiştir. Şöyle, küreselci misin derken ben kültürlerin birbiriyle karışıp harmanlanıp tek bir şeye dönmesinin taraftarı değilim. Ben çok kültürlülüğe inanıyorum ve kültürler, gelenekler, farklı toplumlar, farklı diller, farklı gelenekler var ya, aslında burada ortak noktaları bulmak evet ama bunları farklılıklarıyla yaşatma taraftarıyım. Yani öyle bir şey ki İtalya'dayken Vatikan'ın orada o bazilikanın çatısının altında böyle şey çekecektim. Arkada bir fotoğraf görsel. Altında şey vardı, Burger King vardı. Bunun taraftarı değilim. İtalya'da o bölgede bir Burger King olmasına gerek yok bence. Yani o orada onu bozan bir şey. Ya da yani mesela kahve, Starbucks her tarafta bu olup buna dönüşmemesi lazım. Türk kahvesinin de yaşaması lazım ki yaşıyor çayında. Anladınız mı? Yani bu tür geleneklerin yani bunlarla bunların karışmaması gerekiyor. Yani saçma bir şeyi mesela şey yapamazsın. Türkiye'den lahmacunu bir fast food zincirine koyup onu değiştirip başka bir şeye dönüştüremezsin. Her şeyi birbirine benzetmek değil, farklılıklarına saygı duyarak bir arada yaşatmak. Hani o mozaik sistemi var ya onun gibi bir şey kastettiğim. Yani şu anda evet Avrupa'da çok fazla göçmen var. Ama şöyle bir şey de oluyor. Şimdi göçmenler çalışıyor tamam ama oraya uyum sağlaması da var. Şöyle bir tarafta var. Avrupalılarda şöyle bir söz vardır. Madem sohbet ediyoruz, anlatayım. Şöyle bir söz vardır. Zor zamanlar güçlü adamlar doğurur. Güçlü adamlar rahat zamanlar doğurur. Rahat zamanlar zayıf adamlar doğurur. Zayıf adamlar zor zamanlar doğurur. Avrupa bir süre, bayağı bir süre çok rahat etti. Yani Avrupa'da kimse yani çocuk yapmaya çalışmadı, başka şeyler olmadı, çalışmıyor, şeyler falan zor gidiyor. Yani mesela bir inşaat yapmak, bir şey yapmak bunlar falan her şey çok yavaş gidiyor. Öyle olunca iş gücü dışarıdan gelmeye başladı. Ama sonra bu kendi yaptıkları durumdan dolayı da şikayet eder hale geldiler. Ya bunun gibi bir kısır döngüyü yaşıyor Avrupa. Yani orada o işleri kim yapacak o zaman? Böyle bir durum var. Ben Sivas'ın hangi ilçesindeyim? Ben Sivas'a hiç gitmedim. Annem ve babam Sivaslıdır. Babam Sivas'ın içinden orada doğmuş, annem Şarkışla. Ama ben hiç bulunmadım. Ben İstanbul doğumluyum. Kurtuluş şey diyebilirim. Kurtuluş ya da İtalyan Hastanesi. Rahibeler doğurtmuş beni. Biz iki arkadaş ziyareti mi? İsmim neden Carolina? Annem bunu koymuş zaten. İsmimin özel bir sebebi yok beğendiği için ama Ermeniyiz zaten. Neden farklı bunu diyorsanız. Ah, teşekkür ederim. Evet, şimdi Almanya'da evet biliyorum. Şimdi ne yapacağız? Evet ben okuyordum. Size bir sembolden daha bahsedeyim mi? İnanç simgeleri neler? Ondan sonra da haç çizelim mi? Bu tahtayı aldım ya da birkaç tane çizeceğim size. Gördüğünüz zaman hiç değilse hangisi nedir falan demeyin yani. Teşekkür ederim sevenlere. Sevenler sağ olsun. Görünüyor mu? Görünüyordur. Şimdi diyecekler Müslüman mahallede ne yapıyor? Ya hayır bunları görüyorsunuz. Görünce neyin ne olduğunu anlayın. Net olsun gözüksün diye böyle koymuş.
size birkaç tane çiziyorum ve bunların farkını anlayacaksınız. Bu bayağı artı gibi. Bir dakika, oldu mu? Evet. Evet, fark anlaşılıyor. Ben şunu çok ilgimi çekiyordu. Bunu da koyacağım. Mesela gamalı haçı koymamışlar. Gamalı haç bir Türk sembolüdür diyorlar. Evet, şimdi Göbekli Tepe gibi aklınıza gelecektir. Bu da bir haçmış. Bunu biraz uzatabiliriz. Evet. Bakalım biraz daha. Bunu çok görürüz. Nereleri istiyorsun? Hayır, dövmem yok ve dövme yaptırmayı düşünmüyorum. Yani hiç dövme düşünmedim. Bir Mercedes'e sticker yapıştırır mısınız? Yapıştırmazsınız. O yüzden benim de bir dövmeye ihtiyacım yok ve düşünmüyorum. Hatta kulağımda sadece bir delik vardır. Fazla şeyler. Hayır, gerek yok. Bunlar dursun da öyle anlatayım diyorum. Neyin ne olduğunu birazdan şey yapacaksınız. Tahmin etmeye bu nedir diye şey yapacaksınız bakalım. Yoksa hiç meraklı değil misiniz benim gibi? Ben çok meraklı biriyim. Evet, bu da oldu. Güzel oldu. En zor çizimlerden bir tanesine geçiyorum. Bu da çok ilginç ya. Şunu da çizeyim mi? Çizeyim. Bu çok acayipmiş. Neyse, görüyorsunuz ama değil mi? Ya bunları gördüğünüz zaman farklı ne olduğunu anlayacaksınız hiç değilse bir daha. Şuna bakın, yamuk, burasında da altında böyle bir şey var. Korkuluk gibi bir haç. Ya bu da bir haç. Şuraya da koyalım bir tane. Gittikçe büyüyordu haçlar. Belki bu hafta içi de yayın yaparım. Kim bilir. Ve altıda bir tane. Anten gibi bu da. Bir tane de alta. Anlaşılabiliyor mu bu? Evet, anlaşılıyor. Tamam. Ay, hiç konuşmadım ben. Unuttum sizi gibi. Takılıyorum böyle. Evet. Gökhan Nagnar mı? O kim? Evet.
Evet çocuklar. Tamam, savaşçı bekliyorsunuz. Geleceğim. Şu en baştaki haç Latin haçı ve yakın gözlüğüm. Evet, tam tipik öğretmen oldum. Bu çok uzakları görüyor. Yani bu çok uzakları görüyor. Ondan sonra şey yapamıyor. Bunlarda böyle minicik açık renk yazı var. Uzun dikey parçası ve daha kısa kollarıyla İsa'nın gerildiği çarmıhı simgeler. İlk Hristiyanlar dehşet verici bularak yerine balığı kullanmakla birlikte zaman içinde İsa'nın kabul edilmiş sembolü haline gelmiştir. Şu haç işte. Buna Latin haçı deniyor. Balık sembolünden bahsedeceğim ama kısaca, çünkü bu önemli. Balık, İsa Mesih, Tanrı'nın oğlu ve kurtarıcı sözcüklerinin ilk harfleri Yunanca balık anlamına gelen ihtus sesini verir. İhtus. Pasarya'ydı. Bir dakika, Pasarya mıydı balık? Psari'ydi. Psari balık demekti ama ihtus balık sesini verir. İlk Hristiyanlar tarafından gizli bir işaret olarak kullanılırdı. Bir kişi balığın bir eğrisini çizer, diğeri ötekini ekleyerek tamamlardı. Bakın balık işte şu şekilde bir balık oluyor. Vesica Pisces'ın balığı bu. Bilir misiniz bilmiyorum. Diğeri de bunu tamamlıyor. Bu İsa Mesih'in simgesi. Aslında hani gözü falan da şey diyebilirsiniz. Bu ters çevrildiği zaman şeye de benziyor. Şeyle ilgili. Kadın cinsellik organı. Bu balık İsa'nın simgesi. Şu haça geliyoruz. Şu. Bu haç ise Yunan haçının 4 kolu eşit uzunluktadır. Hemen tanınabilir ve 14. yüzyıldan itibaren yaygın biçimde kullanılan bir Hristiyan sembolü olmuştur. Hristiyan öğretilerinin dünyanın 4 bucağa yayılışını simgeler. Bakın şu haç. Bunun her tarafı eşit kolda. Tam bir artı gibi. Bu Yunan açı ve bu yayılışı temsil ediyor. Bu İsa'yı temsil ediyor. Bu Latin açı. Yani çarmıha gerilen haç da buydu. Şimdi bir sonrakine geliyoruz. Bu Aziz Antoni haçı. İbrani alfabesinin Yunan alfabesine uyarlanan son harfinden türetilmiştir. Tau haçı olarak da bilinmektedir. Romalıların çarmıha germede kullandığı standart form buydu. Kurtarılma ve esenlik sembolüdür. Bu T sembolü, kurtarılma ve esenlik. İlginç. Yani kafası yok. Bu şekilde gibi. Kafa çünkü belki de şey olmuyor, burada duruyor, buraya koymuyorsun bile. Kollar açık bir vaziyette. Şuna geliyoruz şimdi. Lorraine haçı. Ben bunu birkaç yerde çünkü görüyordum. Lorraine haçı genelde eşit uzunlukta iki yatay çizgisi olan. Evet, bunun çizgiler eşit. Bu önemli bakın. Okay. Genelde eşit uzunlukta iki yatay çizgisi olan bu arma haçı Katolik Kilisesi tarafından kardinal işareti olarak kullanılır. Jeanne d'Arc savaşa onunla gitmiş. Böylece bu haç daha sonraları özgür Fransa sembolü haline gelmiştir. İlginç. Ben bunu görmüştüm bir yerlerde de gördüğüm için hatta bir dizide gördüm bunu. Diyorum neydi bu?
öğrenmek istiyordum. Fransa'nın şeyiyle ilgili, o özgürlük olayıyla ilgili bu. Şu haç, bu haçı tahmin eden var mı? Ne var? Kitapta onu görmedim. Bir saniye, şöyle mesaja bakayım. Bu haçı bilen var mı? Şu haç. Hayır, bunu diyorum. Şu haç nedir? Bu çok değişik. Aralarında içi yamuk olan tek haç bu. Elektrik direği. Ya yamuk anten falan gibi zaten. Hayır, söylüyorum. Şu haç ise Rus Ortodoks haçı. Kurtarılma ve lanetlenme arasındaki dengenin sembolü olan bu haç Rus Ortodoks Kilisesi'nin amblemidir. Alt çubuğu nedamet getirenlerin cennete, diğerlerinin cehenneme gideceği anlamı taşır. Ha, şu alt çubuk yani herhalde bu cennete gidenler, bu da aşağıdakiler cennete gidemeyenler. Bu Rus Ortodoks açıymış. Rusya'da belki de bundan çok görebilirsiniz. Bilmiyorum, ben Rusya'ya gitmedim, bilemeyeceğim. Şuna geliyoruz, şu anten gibi olan bu haça. Ama bunun şeyini de düzelteyim. 3 tane kademesi var. Papalık haçı. Bu haçı yalnızca papa kullanabilir. 3 çubuğu yetkisinin 3 alanı olan cennet, dünya ve kilise anlamındadır. Papa'nın katıldığı geçit törenlerinde önden taşınır. Ya ne kadar saçma. Yani papasın diye sen cennette de şeyin olamaz ya. Yani hani yetki alanı neresi? Cennet. Yani tamam, ben Papa'nın da mesela geçen de Trump'la ilgili konuşmasından dolayı çok saygı duydum. Yani bir medeniyeti bitirmeye ne oluyoruz? Bir dakika yani. Kim kimin medeniyetini bitiriyor? O bakımdan Papa yerinde laflar söylemiş oluyor. Bu hoşuma gitti. Tamam. Ama şuradaki yani papalığa verilen, atfedilen ünvanlar bana tabii ki fazla geliyor. Hele eski yıllarda iyice fazlaydı. Teşekkür ederim. Bizans saçı mı? Bakın şu kitap. Buradan yapıyorum. Bizans saçı. Yani Bizans saçı nasıl olsun? Papalık diyor, Katolik diyor. Şuna acaba ne yapacak? Bir dakika, bunu da ben paylaşacaktım. Evet, şöyle. Şu haç. Şu haçı yapabilecek misiniz? Bu haç ise hani gemilerde, bayraklarda çok görürsünüz. Bu da Malta haçı. Yunan haçına benzer fakat 4 kolu kırlangıç kuyruğu biçiminde genişler. Bunun sonucu olan 8 köşe yeniden doğuşu temsil eder. Bir onur ve koruma işareti olarak çeşitli Hristiyan organizasyonların amblemidir. Biri mi dedi? Çiro haçı. Şimdi o zaman size birazcık sileyim şurayı, ikinci sırayı. Şu şeyleri göstereyim. Diğerlerini göstereyim. Bir iki tane daha böyle koyuyorum. Ondan sonra programı bitireceğim. Göremediğim için tam da ne çizdiğimi. Evet. Şu haç
Bazı bakımlardan önemli ne diye biliyor musunuz? Belki İstanbul'da görmüş olabiliriz. Çünkü Konstantin'in de haçıymış şu haç. Sakat ayağım. Diyor ki İsa'nın Yunanca adının ilk iki harfi olan X ve P'den oluşturulan bu haç, Roma İmparatoru Konstantin tarafından benimsenmiştir. Kökeni eskiye dayanır. Daha önce Yunan zaman tanrısı Kronos'un sembolüydü. Kronos, Satürn. Yani bilmediğim şeyleri ben de öğreniyorum. Şunu da paylaşmam lazım. Kesin, kesin. Ay, dayanın. Bakın. Şuraya koyayım da. Bebek çıngırağı değil. Şurada da böyle şeyleri var, delikleri var gibi böyle. Burada da işaretler var da şu an göremezsiniz. Şuna benzeyen bir şey. Bu eski formunda haç kimilerince Tanrı'nın ebedi sevgisiyle bir oluş sembolü, bazılarınca da hali olduğu söylenen bir daire ile çevrilidir. Bir Kelt haçı bu. Yani Keltlerin haçının böyle olduğunu bilmiyordum. Çapa haç diyor. Şunu da koyayım. 2 tane daha haç paylaşacağım. Görüyor musunuz? Şu da evet. Biraz ince yaptım. Bu haç ise Julien haçı. Gezgin ozanların amblemi olan bu haç, birbirine dik açılı her biri dünyanın 4 yönünü işaret eden 4 Latin haçından oluşur. Bundan ötürü bazen misyoner haçı da denir. Evet, bakın 4 tane Latin haçı böyle ve yapmışlar. Julien haç, Julien takviminde olduğu Julien haç. Evet, bu da bir kare formunda gibi. Bir tane daha şunu da yapalım. Bunu da koyayım. 1, 2, bunların başında böyle çizgisi var. 2. Evet. Bu haç ise vaftiz haçı. Şöyle arkamı yaslanayım. Bu 8 kollu haç Yunan haçı üzerine yerleştirilen X'ten oluşur. 8 doğum sembolü olduğundan çoğunlukla vaftizlerde kullanılır. Bir anlamı da İsa'nın Kudüs'e girişi ile dirilişi arasında geçen 8 günlük süredir. Mesela bugün Yunanistan'a Kudüs'ten bir ateş getirilmiş. Kutsal ateş falan, İsa, yani Kudüs'ten gelen ateş. Ben mesela bunu da bilmiyordum. Nisanlı Kudüs'e giriyor ve 8 günde dirilmesiyle birlikte. Ve vaftizin de 8 günün doğum sembolü olduğunu da bilmiyordum. Şimdi bir şey okuyacağım. Ondan sonra da yayını kapatacağım. Haç bir bütün olarak Hristiyanlık sembolüdür. Fakat dinin farklı dalları farklı haçlar kullanır. Söz gelimi Protestanlar ölümden sonra göğe yükselen İsa'nın sembolü olan düz haçı benimsemiştir. Katoliklerde ise kendine kurban edişinin sembolü olan çarmıhı üzerinde çarmıha gerilmiş İsa olan haç seçilmiştir. Onun haç üzerindeki varlığı Tanrı'nın işinin
İsa'nın ölümü ve dirilişiyle sona ermediğini de simgeler. Bazı Katolik haçlarının alt ucunda İsa'nın çarmıha götürüldüğü kafataslarının yeri Golgota'yı temsil eden bir kafatası bulunur. Evet, ya bazıları düz, bazıları çarmıhlı şekilde. Şu da çok ilginç. Hadi bunu da paylaşayım. Şu haç. Ters. Neymiş biliyor musunuz şu haç? Aziz Peter haçı. Baş aşağı çarmıha gerilen Aziz Peter'ın adı verilen bu haç Hristiyanlar için tevazu işaretidir. Şu haç. Şu. Baş aşağı olan Aziz Peter haçı. Evet, tevazu gösterip yayını tevazuyla kapatalım. Yani değil mi tevazunun simgesiymiş. Ben bunu arada böyle görüyordum. Ne olduğunu ben de bilmiyordum yaz. Bugün yayın sırasında ben de bir şeyler öğrenmiş oldum. Ve baş aşağı gerildiğini de bilmiyordum. Mesela size bir tane daha bahsedeceğim kişi de var. Bakın onu da söylemek istiyordum. Bazı azizler var ya. Diyor mu? Aziz Peter diyor. Bakayım başka azizlerden kimler var? Evet, Aziz Peter genelde cennetin anahtarıyla tasvir edilen Aziz Peter'ı aforozun kapalı Tanrı tarafından bağışlanışın açık kapılarını simgeleyen çaprazlamasına anahtarlar simgeler. Anahtarlar günahları bağışlamanın gücünün sembolü. Ya ben tabii bu aforoz etme falan bunlara yapmıyorum. San Sebastian'ı okuyacağım. San Sebastian şu hani meşhur pastalarını yiyorsunuz ya. Yani hani o nereden geliyor? O mesela ben resimde çok resmedilir ve okla öldürülmüştür. Ne diyor? Ok, veba ve Aziz Sebastian'ın sembolüdür. Oklarla yaralanmış ve hayatta kalmış olduğu ve bunlar vebanınkine benzer izler bıraktığı için Aziz'in ayırıcı işareti olmuştur. Evet, böyle. Tevazuyla kapatacaktım ama San Sebastian'la kapamış oldum. Tamamdır. Bugünkü yayın da burada sona eriyor. Yarın Paskalya Yunanistan'da. Geçen hafta Ortodoks dünyasında, Gregorian takvim dünyasında Paskalya'ydı. Bugün de böyle, yani yarın da. Kutluyorum herkese. İyi geceler diyorum ve hemen yayından sonra kıdemli savaşçılarla buluşuyoruz. Sonra da imparator üyelerle buluşuyoruz. Görüşmek üzere. Biri Tayland'da, sürekli Tayland. Benim çok o kadar uzak doğu ilgimi çekmiyor ya. Kışın belki ama benim Avrupa'da o kadar gezmediğim yer var ki Avrupa daha fazla ilgimi çekiyor. Bakayım. Lives of the 12 disciplines. What do you mean? What do you mean? I don't know. Buradan mı? Yani daha sonra düşünürüm. Daha sonra. Neyse. Evet. Görüşürüz. Kıdemli savaşçılar, imparatorlar gelin. Neler olacak yayında. Bekleniyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Avucumun içinde ruj varmış. Naylon çorap bacağım iyileşince az kaldı. Hadi görüşürüz. Buradan yayını başka imparatorlara yapacağım. Neler yapacağım. Görüşürüz. Bay bay.